Það er páskadagur í dag og páskar þýðir framhjáganga eða síknun. Það þýðir ekki það að gangi framhjá kirkjunni eða framhjá bílnum. Það þýðir það að upphaflega þýðingin var svo að þegar að Guð dæmdi Egypta þá gekk hann framhjá Ísraelsmönnum. Og í dag að þá þekkingin svo lítil á Guðs orði að það fyrsta sem guðlesingin myndi segja af hverju vildi hann dæma þessa þjóð en ekki hina. En það ástæða fyrir því og ef þú lest Mósebækurnar þá geturðu fundið þá ástæðu sjálfur. En ég get líka sagt þér svona brota því Egyptar höfðu þjakað Ísraelsmenn, þeir höfðu tekið af lífi sveinbörn Ísraelsmanna, Ísraelsmenn voru þrælar Egypta, ekki nóg með að þeir væru þrælar heldur, gaf fara á út þá tilskipun að drepa skyldi öll sveinbörn Ísraelsmanna. Þegar dómurinn síðan, þegar Guð síðan dæmdi Egypta, að þá dæmdi hann á, hann þá á þá hátt að frumburðir Egypta voru deyddir. En þegar engill dauðan segir Biblían gekk yfir, þá hlífði Guð Ísraelsmönnum þar að segja þeim sem gerði eins og Guð sagði, þeir áttu að setja blóð á dýrastafi hússins. Það er eins og við myndum fá okkur svona málingarpensil, þar sem í væri blóð, úr sláturfórnum og við myndum mála sem sagt dyrakarmin á húsunum okkar og ef þeir gerðu þetta þá máttu þeir fara inn í húsin og halda sig þar inni þegar dómurinn gengi yfir að þá myndi ekkert henda þá. Máli var að ef einhverjir Egyptar hefðu gert þetta líka, takið eftir því, að þá hefðu þeir líka verið sýknaðir. Þá hefði Guð líka gengið fram hjá þeim. Þannig að þetta byggðist á trú. Þeir þurftu að trúa Guði og kristindómurinn er boðskapur sem byggir á því að þú trúir. Það er ennþá til trúarjátning lúterskra manna og hún ég ætla að lesa hann kanni vegna sem ég las í fréttablaðinu að það verið að segja okkur að trúin sé á undanhaldi og það er ekki fínt að trúa í dag en allir trúa einhverju. Grikkir til forna, þeir trúðu líka, þeir trúðu bara ekki á Guð himinsins. Guðleysingjar í dag, þeir eru guðleysingjar af því að þeir trúa því að Guð sé ekki og sumir þeirra jafnir trúa Guð síðan þeir bara vilja ekki trúa á hann. Trúarjáttningin hún hljóma svona, ég trúa á Guð, föður almáttu hann, skapara himins og jarðar. Ég trúa á Krist, hans einkason, drottin vorð sem getinn er af heilugum anda, fættur af Maríu mei, píndur á dögum Pontíusar Pílatusar, krossfestur dáin og grafin, steigniður til heljar, reis á þriðja degi aftur upp frá döðum, steig upp til himna, situr við hægri hönd Guðs, föðurs, almáttugs og mun þaðan koma að dæma lifendur og döða. Ég trú á heilagan anda, heilaga almenna kirkju, samfélag heilara, fyrirgefningu syndana, upprisu mannsins og eilíft líf. Þannig að þetta er trúarjátning lúterskra manna og við segjum bara amen við því, en í, mér langar að yfirskriftin yfir hérna þessum boðskap í dag er frá fyrra Korintubréfi 5:7, þar sem segir því að páskalambi voru slátrað sem er Kristur. Páskalambi voru er slátrað sem er Kristur. Og fyrir sem sagt, þann sem aldrei hefur lesið Biblíuna, þá er þetta mjög einkennilegt að páskalambi, ekkert páskaegg, páskalamb. Sjáðu, við erum komið svo langt, þjóðfélagið okkar er komið svo langt frá
að Guði að þekkingin svo lítil orðin og páskar þeir eru páskalambið þessi hérna líking sem Páll postulinn notar hún kemur frá Ísraelsmönnum sem slátruðu lambi tóku blóðið sett á dýrastafina og dómurinn fór fram hjá páskalambi kristinamanna Jesús Kristur og hans blóð rann og það má segja að þeir sem trúa og taka við honum að það má á andlega talað að þá blóðið á dyrastöfum hjartna þeirra og Biblían segir í Jóhannesar Guðspjalli sá sem á trúir á mig kemur ekki til dóms sá sem trúir á mig kemur ekki til dóms það lítið talað dóm í dag og mönnum þykir mjög svona ókristilegt að tala dóm en samt höfum við réttarkerfi þar sem menn eru dæmdir og nú ætla ég að spyrja þig nú talað að sko, já við förum öll til himins það verður svo yndislegt þegar við förum í himinin eftir þetta líf að þá himinin og við verðum öll hjá Guði En hugsaðu þér, viljum við hafa sorgina þar, viljum við hafa þá sem ætla að halda áfram að drepa, viljum við hafa þá sem ætla að halda áfram að nauðga, viljum við hafa þá sem ætla að halda áfram að stela í himninum? Nei, það verður aðskilnaður, það eru hreinar línur. Ef þú vilt vera í Guðs ríkinu, þá aðskilnaður. Þannig að Ef að menn hafa rétt til að dæma, hefur þá ekki Guð skaparinn líka rétt til að dæma, hann skapaði okkur fyrir það fyrsta. Þannig að páskarnir eru hátíð sýknunar öllum þeim sem vilja trúa. Eina bara, eina krafan að trúa, Já, en þarf ég ekki að gera þetta, þarf ég ekki að bæta mig? Nei, þú trúir á páskalambið og þú tekur við því sem hann vill gefa þér, sem sýknun. Þannig að páskar, það var að, ef við lesum í Guðspjöllunum, að þá sagt að þegar Jesús, þið hafið öll heyrt talað síðustu kvöldmáltíðina, Jesús kominn saman með lærisveinu sínum og þetta kvöldið þar sem að Júdas svíkur hann fer út og það sagt að þetta hafi verið á fyrsta degi hinna ósýrðu brauða og hátíð hinna ósýrðu brauða það var hérna hátíð gýðinga, páskahátíð gýðinga. Hún stóð í 7 daga. Það var fyrsti dagur og það var 7. Dagur, fyrsta daginn var haldin helg samkoma, 7. Daginn var líka haldin helg samkoma. Og þess á milli áttu þeir að eta ósýrð brauð. Og að kvöldi, sem sagt, þessa dags, að þá eru lærisveinarnir samankomnir með Jesú Kristi og hann segir við þá, og við lesum þetta í Lúkas 22, að hjartanlega hef ég þráð að neyta þessarar páska máltíðar með yður. Og páskar, gýðinga, þeir eru minningarhátíð, þeir voru minning. Hvað áttu að muna? Þeir áttu að muna það að Guð hafði frelsað á undan valdi Egypta og leitt á út úr Egypta landi. Og merkilegt nokk, 4000 árum setna, þá eru þeir ennþá að halda páska. Og þeir eru ennþá að minnast þess að Guð, Jehóva Guð, hinn mikli Guð, hafði leyst þá úr prísundinni. Þeir eru ennþá að minnast þess. Og Jesús hann segir, hjartanlega hef ég þráð, hann segir hér í Lúkas 14, og stundin var komin, gekk hann til borðs, postularni með honum, Hann sagði við þá, hjartanlega hef ég þráð að neyta þessara páskamáltíða með yður áður en ég líð. Svo segir hann, því ég segi yður, eigi mun ég fram að neyta hennar fyrir hún fullkomnast í Guðs ríki,
Þá tók hann kaleik, gjörði þakkir, sagði Takið þetta, skiptið með yður, því ég segiður hérðan í frámun, ég drekka af ávexti vínviðarins fyrir Guðsríki kemur. Hann tók brauð, gjörði þakkir, brauð það, gaf þeim, sagði þetta er líkami minn sem yður er gefin, gjörði þetta í mína minningu. Eins tók hann kaleikin eftir kvöldmáltíðin og sagði, þessi kaleikur hinn nýji sáttmáli í mínu blóði sem fyrir yður útelt. Þannig að á páska hátíðinni, þá borðar etur Jesú páska máltíð með lærisveinu sínum og hann boðar nýja tíma. Hann segir, þetta er líkami minn, þetta er sáttmála blóð mitt, í hinum nýja sáttmála. Guð hafði áður gert sáttmála við gýðinga, en nú var Jesús Kristur að gera sáttmála bæði við gýðinga og það sem við köllum heiðingja. Hann sagði þetta er hinn nýji sáttmáli. Þannig að páskar eru í raun og veru tvíþættir, það er páskahátíð gýðinga, hátíð hinna ósýrðu brauða sem stendur í sjö daga, eða páskar eins og við höldum þá, Páskadagur, þar sem við minnumst fórnadauða Jesú. Sjáðu, gýðingar minntust þess að þeir voru leystir út úr Egyptalandi. Kristnir menn minnast þess að Jesús, hann dó fyrir þeirra syndir og reis upp. Þannig sjáðu, það tvenns konar minning. Og ég talaði minningu áðan og þekkingu að ég man að ég sá einu sinni fréttum að það var sagt að við værum að tapa ákveðinni þekkingu. Það var í sambandi við skipasmíði. En vitið það að ég held að verði verra að tapa þessari þekkingu sem að Jesús vill að við munum eftir fórna dauða hans vegna þess að á einum stað í Biblíunni segir að fyrir lögmál kemur þekking syndar. Og það er mjög erfitt ef við töpum þekkingun, ekki bara á Guði og Jesú, heldur að við töpum þeirri þekkingu að við vitum ekki lengur hvað synd er, vegna þess að syndin er lagabrot og við höfum þessa kenningu í dag að menn segja ég geri bara það sem mér hentar svo framalega sem það skaðar ekki aðra, en það er bara ekki svo einfalt. Það er yfirleitt ekki svo einfalt. Með því að skaða sjálfum að því, þá oft skaðar aðra og það er í rauninni þessi þekking sem við höfum að á Guði og hans orði og þetta lögmál sem hann gaf okkur að þú skalt ekki stela, þú skalt ekki morðfremja, hann bannaði okkur að taka líf hvers annars. Sjáðu til þegar öll þessi þekking hverfur, hvað verður þá eftir? Nú menn, guðleysingjar segja mér að þeir hafið þetta allt saman og að þeir geti sem sagt, en þeirra viðmið er þeirra eigin samviska. Málið er það að þegar samviska mannsins sofnar, að, sem svo oft gerist, sjá þú byrjar að, ég veit að það vita það allir, þeir byrja að gera eitthvað. Sumir byrja að stela bara pínu lítið, svo geta þeir ekki hætt því. Fyrst var það ægilega vont að stela og Það er eins og einhver kínverskur heimspekingur, hann lýsti því svona að þetta er eins og þríhyrningur sem er inn í hjarta þínu. Fyrst þegar þú snýrð honum aðeins að þá er þetta ægilega sárt. Síðan þegar hún búin að snúa aðeins meira þá byrjar að slípast og það verður ekki eins sárt. Menn byrja að stela, svo halda þær áfram að stela og svo halda þær ennþá áfram að stela. Svo er bara orðið allt í lagi að stela. Ég kemst upp með það. Og þetta er bara allt í lagi, þangað til einn daginn, það er ekki lengur í lagi. En við þekkjum marga svona sögur bara í okkar þjóðfélagi. Og þess vegna er svo gott að hafa þessa þekkingu að ala börnin okkar, eins og Ísraelsmenn, þeir ólu börnin sín upp í þekkingunni á Guði. Og ég er þakkláttur fyrir að ég var alinn upp á kristnu heimili og var alinn upp í þekkingunni á Guði. Þannig að páskar, þeir eru minningarhátíð, það sem Jesús Kristur gerði fyrir okkur á Golgata. Hann reis upp frá dauðum, hann gaf líf sitt fyrir okkur. Nú, þegar gýðingar gengu út úr Egyptalandi, þá er talað það í
í hérna annarri Mósebók að þeir vöktu alla nóttina. Og mér svolítið gaman að bera saman Gamla testamentið og Nýja testamentið. Fyrsti dagur ósýrðu brauðana þegar þeir gengu út úr Egyptalandi sem sagt páska, þeirra páskadagur sem kannski sambærilegur upp á skýrdag í dag að þá neyttu þeir páskalambsins, þeir slátruðu páskalambinu, þeir steiktu það, borðuðu það við opinn eld. Síðan hafði Guð sagt þeim að vera ferðbúnir og þeir sem sagt þegar dómurinn gekk yfir miðnætti að þá gengu þeir út, þá kallaði fara á Mósi og hann sagði burt með ykkur, út með ykkur. Og sem sagt þeir fara út. Og ef við lesum hérna bara stuttlega í annarri Mósebók þá segir þá stemdi Mósi saman öllum öldungum Ísraelsmanna og sagði við þá farið og takið þið sauðkindur handa heimilum yðar slátri páskalambinu. Takið ísópsvönd, drepið honum í blóði sem í trójunu og ríði blóði úr trójun á dýratréð báða dýrastafina og engin yðar skal fara út fyrir dýra húsi sínu fyrir að morgni. Því að drottinn mun fara yfir landi til að ljósta Egypta, hann mun sjá blóðið á dýratrén á báðum dýrastöfunum og mun þá drottinn ganga fram hjá dýrunum og ekki láta eyðandan koma í hús yðar til að ljósta yður. Svo segir hann gæti þess sem ævinlegra skipuna fyrir þig og börnin þegar þér komið inn í landi sem drottinn mun gefiður eins og hann hefur heitið, þá skuldu þér halda þennan sið. Þannig að þetta var minningarhátíð fyrir gýðinga. Síðan það Ísraelsmenn, við lesum hér að þeir tóku sig upp í versi 37 í annarri Mósebók 12. kafla. Þeir tóku sig nú upp og fóru frá Ramses, fóru til Sukkot, hér bil 600.000 fótgangandi manna auk barna. Þar auki fór með þeim mikill fjöldi af alls konar líð, segir þýðingin hérna. Líður svona neikvæð merking hjá okkur en þetta þýðir bara alls konar fólki. Og þeir bökuðu ósýrðar kökur af deginu sem þeir höfðu með sér úr Egyptalandi því að degið hafði ekki síst, því að þeir voru rekni burt úr Egyptalandi og máttu engar viðtafir hafa, höfðu því ekkert séð til vegnestis. Ísraelsmenn höfðu þá búið í Egyptalandi 430 ár. Og að liðnum þeim 430 árum, einmitt á þeim degi, fóru allar hersveiti drottins út af Egyptalandi. Svo kemur þetta vers, þetta vökunótt drottins. Með því hann leiddi þá út af Egyptalandi, þessa sömu nótt halda allir Ísraelsmenn helga sem vökunótt drottins frá kyni til kyns. Þannig að það var síður hjá þeim og að halda upp á þessa vökunótt þegar að Guð leiddi Ísraelsmenn út úr þræla haldinu. En svo sjáum við í Guðspjöllunum að eftir að lærisveinarnir höfðu haft þessa heilugu kvöldmáltíða neitt þessara páskamáltíðar og sjáiði hérna, þá segir í Markúsa Guðspjalli á fyrsta degi ósýruðu brauðana 14.12 þegar menn slátruðu páskalambinu sögðu lærisveinar hans við hann hvert vilt þú að við förum og búum páskamáltíðina. Þannig að þeir koma saman að kvöldi þessa dags neita páskamáltíðarinnar og síðan fara þeir til olíufjallsins og þar þessi garður Getsemani þar sem við þekkjum sögunum að Jesús hann féll fram, svitinn varð eins og blóðdropar og hann bað faðir ég mögulegt þá farið þessi bikar fram hjá mér. Að það gerist í Getsemani og þetta ennþá þetta sama kvöld, fyrsti dagur ósýrðu brauðana. Síðan lesum við að Júdas kemur með sem sagt rómverskum hermönnum, Júdas hafði svikið hann þetta sama kvöld og Jesús handtekinn og það farið með hann í að höll æðsta prestsins og það þar sem að Pétur afneitar honum og nú komin nótt og þau sitja þarna við eld og það beðið eftir því að æðstu prestarnir og ráðið að þeir vakni daginn eftir og gera eitthvað í málunum. Og það þarna sem að Pétur hann afneitar honum þrisvar
Og að, þetta er, gerist allt sama kvöldið og sömu nóttina. Þannig að það má segja að þarna verður vökunótt páska lamsins Jesú Krist. Hann vakir alla nóttina. Síðan lesum við að það er að morgni gjörðu 15:1, Markus 15:1, að morgni gjörðu æðstuprestarnir samtykt með öldungum og fræðimönnum og öllu ráðinu. Þeir létu binda Jesú og færa brott og framselja hann Pílatusi. Síðan lesum við í sama kafla 15:33, á hádegi var myrkur allt land og þá Jesús kominn á krossinn. Þannig að öll sagan, hún gerist þarna á tæpum sólarhring að Jesús, hann handtekinn, hann etur páskamáltíðina með lærisveinum sínum, síðan hann handtekinn og eða hann fer og hann biður til föðurins í Getsemani, hann handtekinn og hann krossfestur. Og hér segir á hádegi var myrkur allt land til nóns, hugsið ykkur, að allt í hennu kemur bara myrkur. Menn kannski segja, já, þetta var bara sólmyrkri. Bjóst einhver við honum þarna, það ekki sagt. Og það verður landskjálfti og síðan gerist það að fortjald musterisins, þetta var musteri Herodesar, þetta var í Jerusalem, þetta var þykkt, mjög þykkt fortjald, ég man ekki hvað það var þykkt. En það var gjörsamlega útilokað að þetta, þú hefði þurft sög, sennilega vélsög til að saga þetta þykka tjald í sundur. Og það rifnar ofanfrá og niður sem var tákgrænt fyrir það að leiðin til Guðs föður var núna opin. Áður í gamla sáttmálanum máttu bara prestarnir koma fram fyrir Guð föður einu sinni ári. En núna sem sagt leiðin opin. Og svo segir þeir að hundrasauðingin sem stóð gegnt honum sá hann gefa upp andan á þennan hátt sagðan. Sannarlega var þessi maður sonur Guðs. Ok, ef við bara förum 2000 ára aftur í tíman, hérna maður sem hundrasauðingi og hann sjáði til, hann ábyggilega svona líkur þeim sem ekki trúa. Hann var rómverji, alinn upp í rómverskri trú og hann upplifir þetta allt og hann verður skeldur og hann verður hrættur. Það kemur myrkur, það kemur landskjálfti og síðan horfir hann á Jesú, gefa upp líf sitt og gefa sem sagt upp anda sinn og hann segir sannarlega var þessi maður Guðs sonur. Hann trúir. Og vitið það að það eru margir í dag þegar það virkilega sjá Jesú og segir hvernig get ég séð hann? Jú, þú sérð hann með augum hjartaðins. Sjá, þú heyrir og þú trúir. Þú heyrir þennan boðskap að allt hafi orðið til af sjálfu sér. Þú heyrir þennan boðskap, þú trúir honum. Eða þú heyrir það að Guð hafi skapað heiminn og að Jesús Kristur hafi komið og opinberað Guð. Sjáðu, Jesús Kristur hann kom og opinberaði hver Guð er. Hver hann var, hver hann er, hver hann verður. Þannig að hádegi var myrkur, páskalambinu var slátrað og hinn nýi sáttmáli, hann gengur í gard. Og vitið það, við höfum alls konar trúabrögð og margir segja af hverju þessi trú upp að réttar en hinn, við höfum alls konar trúabrögð og flest þessi trúabrögð gera kröfur. Gerir ekki kristindómurinn líka kröfur, segiru? Ekki til hjálpræðis. Ekki til hjálpræðis. Vegna þess að dómarinn, það segir sá sem trúir á mig kemur ekki til dóms. Ef þú lest áfram í Jóhannesar guðspjalli, þá Jesú Kristi falinn dómur. Dómarinn, hann tók sektina á sig. Þannig að ef við tökum á móti Jesú Kristi, ef við trúum, ef við viljum að sem sagt, hans blóð hylji okkar hjartans dyr, að þá það fyrir trú. Það eitthvað sem hann gerði fyrir okkur. Það ekkert sem þú þarft að gera.
Þetta uppgötvaði Marteinn Lúther þegar hann var að skríða upp tröppurnar. Að það við réttlætumst fyrir trú. Við réttlætumst bara fyrir trú. Þurfum ekki að gera neitt og við getum ekkert gert til að réttlæta okkur. Og þegar þú ert réttlættur fyrir trú, að þá ertu kallaður til samfélags við hann. Og það þá fyrst sem að Guð gerir þá kröfu til þín að þú sért í honum og að þú gangir með honum og lifir með honum. Þannig að kristindómurinn er í raun og veru, eða páskahátíðin, hún er tákgræn athöfn upp á það að Guð sem mun koma og dæma lifendur og dauða, hann gengur framhjá öllum þeim sem trúa á Jesum Krist. Öllum þeim sem vilja trúa, öllum þeim sem treysta á Jesu Krist. Dómarinn tekur út dóminn sjálfur og ekki bara það, eins og Ísrael var leiddur út af Egyptalandi, eins leiðir hann þig út úr syndinni. Eða landi Adams. Sumum finnst þetta einkennileg skilgreining land Adams og land Krist. En sjáðu til alveg eins og Egyptaland, það var Kananland. Ég hef séð fólk breyta svo gjörsamlega við að taka móti Jesu Kristi. Ég man til einu manni hérna sem tók skýrn hérna. Hann var að vinna hérna í samkaup, hann er ekki hérna í dag. Og það voru flestir hræddir við hann vegna þess að hann var svona kjötinnaða maður og hann var með hníf. Og þegar yfirmaðurinn hans var stundum að áminna hann, þá sagði hann við hann, viltu að ég heimsæki þig í kvöld og símdi honum hnífinn. Og þessi maður, hann kom hérna einu sinni á alfanámskið, lagði bílnum langt í burtu af því að vildi ekki að neitt sæja að hann væri hérna með skrýtna fólkinu. En svo er það að hann gefur Jesu Kristi líf sitt, hann sér að þetta er rétt og þegar hann tekur skýrn, þá komu 16 manns úr sem voru að vinna í hérna samkaup sem það hétt þá. Og það einkennilega verið, hann var búinn að angra fólk og hann sagði mér að hann hefði sérstaklega angrað eina erlenda konu, ógnaðinni, verið ótuktalegu við hana. Hann bað mig að hjálpa sér að skrifa bréf sem hann lét síðan þýða yfir á tælensku og rétti konunni. Hún kom líka á athöfnina. Og bara sjá það var ekki það að sem sagt, þessi maður að hann vissi ekki hvað væri rétt og rangt, en þegar hann sá kærleika Jesu Krist að hann hafði tekið dóminn, þá var eitthvað sem brotnaði innra með honum og hann trúði og tók trú og alla tíð síðan hefur líf hans verið gjörbreytt. Ég þekki svo marga svona menn. Nikulás hérna sem að var að syngja, og hann, ég sá hann fyrst fyrir mörgum árum og hann var búinn að vera í eiturlyfjaneyslu mörg ár. Og svo bara, hann fór ekki einu sinni meðferð, hann gaf Jesu Kristi líf sitt. Og allt breyttist. Var það bara átakalaust? Nei. Þetta var eins og gangan út úr Egyptalandi. Og hann sagði einu sinni við mig Kitti, ég heyri raddir á nóttinni. Það var einhver sem sagði komdu. Það var ekki átakalaust. Ísraelsmenn þeir voru eltir. Og stundum er það að syndalífið eltir okkur. En hann hélt áfram að treysta og hann sagði, þegar ég heyrði þessa rödd, þá sagði ég bara, Jesús, Jesús, Jesús. Og röddin þagnaði. 5 árum, eða ég man ekki hvað það var, þá hitti ég Nikulás og hann segiði mig, heyrðu Kitti, það er svo skrítið. Ég er búinn að gleyma því að ég var alki einu sinni. Búinn að steingleyma því. Er ekki Jesús dásamlegur? Og alltaf þegar ég hitti Nikulás, þá var eina sem hann segir, er ekki Jesús dásamlegur? Er ekki Jesús yndislegur? Og vitið það er þetta, þegar við upplifum þetta, að þá breytir þetta breytti mínu lífi. Þó ég væri alinn upp á kristnu heimili, þá þurfti ég að
prófa lífi fyrir mig sjálfur. En ég komst að því þegar ég var 27 ára að ég þurfti á Jesú Kristi að halda. Beygði kné mín aftur og ég gaf honum líf mitt og hef gengið með honum æti síðan. Núna ég 67 ára. Ég ekki 37, ég 67 ára. Þannig eins og Guð leiðir okkur út úr syndinni að þá gefur hann þér upprisu að nýju lífi. Og í dag, vitið það þegar við, það sem kallað að ganga til altaris í kirkjunni eða að ganga að borði drottins, heil og kvöldmáltíð heitir það líka, þá erum við að minnast fórnardauða Jesú. Það eiginlega okkar páskar. Í staðinn fyrir hátíð ósýrðubrauðana sem gýðingar halda, þegar við komum að borði drottins, að þá erum við í raun og vera minnast fórnardauða hans og þakka honum fyrir það sem hann gerði fyrir okkur. Þannig að við erum svo þakklátt fyrir það að hann tók dóminn á sig. Og það eru margir sem segja já, það nú ekki að hjá mér, ég engin syndari. Og ég man að Jesús hann sagði við þá, heilbrigði þurfi ekki læknis við. Þú getur, ég meina, haft það fyrir þig. En ég, fyrir sjálfa mig, myndi ekki vilja fara inn í eilíðina án þess að treysta á Jesú. Ég vil ekki treysta á mín verk. Vegna þess að Guð, hann skapaði manninn í sinni mynd og það eitt sem gleymist í sögunni og er orðið, og er að gleymast jafnvel í kristninni að það er að Adam syngaði. Adam, hann gerði, hann braut boð Guðs og það kom aðskilnaður. Og síðan fæðast allir menn aðskildir frá Guði og öllum gefinn kostur á að heyra boðskapinum að Guð sé faðirinn, Jesús Kristur sé meðalgangarinn og það eina sem við þurfum að gera er að, eins og Ísraelsmenn gerðu, að brjóða blóðinu á dyrastafi okkar og þá erum við hólpin. Eða það sem það þýðir í dag að ég játa Jesú Krist sem frelsara minn. Ég játa hann sem frelsara minn. Einn prestur spurði einu sinni góðan vinn minn, hvað eru þið alltaf að tala að vera frelsaðir? Hvað þýði það einlega? Hann var guðfræðingur. Og þá sagði þessi vinur minn, sko, Jesús Kristur, hann frelsarinn. Þess vegna erum við frelsaðir. Þetta var svo einfalt. En það eru yfirleitt þessir einföldu hlutir sem að við missum af. Og þú getur lært allt Guð, en þetta snýst ekki það að læra allt Guð. Það er gott að vita. Þetta snýst það að þekkja hann. Að þekkja hann. Og það segir að í því er hið eilífa líf fólgið að þekkja þig hinn eilífa sanna Guð og þann sem þú sendir Jesum Krist. Amen. Mér langar að við biðjum saman. Segja ykkur að það er yndislega veitingar uppi, það er allir velkonir að koma upp á eftir. En við langar bara að við biðjum saman og að við minnumst þess núna að Jesús hann reis upp á páskadag og hann tók á sig dóminn fyrir okkur. Það eina sem við þurfum að gera að segja já, Jesús. Og verði þá betri en allir aðrir? Nei. Í raun og veru er ég verri en allir aðrir að því að ég þarf á frelsara að halda. Ég þarf á honum að halda. Og ég elska hann. Ég segi eins og Nikulás, er ekki Jesús dásamlegur? Mér finnst það svo yndislegur. Einu sinni átti ég samfélag við svona vinglas, þá fór mér að líða vel. Stundum sest ég niður í dag, ekki með vinglas, heldur í nærveru Guðs og þá kemur þessi vellíðan. Og ég verð ekki þunnur daginn eftir. Það er svo yndislegt. Hann gefur lífinu fyllingu, hann leiðir okkur að grænum grundum og hann hressir sál okkar. En við skulum biðja saman. Drottinn Guð og Faðir,
Við þökkum fyrir sonin Jesum Krist. Þökkum fyrir að þú elskaðir okkur svo mikið að þú gafst hann í heiminn til að verða maður og til að deyja fyrir okkar syndir. Og þakkaði fyrir það, ef við treystum á þig, drottin minn, að þá erum við hólpin. Ég þú gerðu það allt fyrir okkur. Og drottin við bara lofum þig, tilbyðum þig. Og ég þakkaði fyrir að við mögum byggja fyrir þjóðin okkar að þekkingin á þér, hún gladist ekki. Drottin að næsta kynslóð fái að vita hver þú ert og hvað lífið snýst. Heilagi faðir, ég fel okkur öll í þínar hendur í nafni Jesu. Amen. Mér langar, nú ég búin að enda, svo ætla ég að enda aftur, með því að byggja hann Nikulás vinn minn að syngja lag sem hann söng hérna á fimmtudagskvöldið og við skulum enda samkomin á því, að hann þekkir mann. Það blessaði með þetta lag að það maður sem getur leyst. Við getum ekki leyst, en ég þekki mann sem getur leyst. Amen.